الجزائر تتلقى صفعة جديدة، هذه المرة على يد المصارع المغربي آمين أوفغير الذي هزم المصارع الجزائري سفيان أودينا. تعرف على الوفد الجزائري الرفيع المستوى الذي أرسل إلى الفيفا في سويسرا للدفاع عن ملف اتحاد العاصمة. الماتش غاي تعاود. Il a attrapé le gant, c'est ça? C'est passé. Ah, il a échangé. Ah mais je l'ai pas vu venir, vraiment impressionnant. L'étranglement n'était pas parfaitement passé, mais il y a eu quand même la pression sur le côté, ce qui fait que le sang n'a pas pu monter et irriguer le cerveau, donc il s'est lui-même pas senti partir, j'ai l'impression. Bravo. Oui, parce que voilà, il y a deux sortes d'étranglement en fait. Il y a plus un étranglement qui est au niveau la glotte. Voilà. Et donc de le soumettre, c'est une bonne performance. Ouais, on l'a vu au début. Hein. Ladies and gentlemen, our referee call a stoppage to this bout 1 minute 55 seconds into the first round, declaring your winner by technical submission with a rear naked choke in the blue corner, Amin Afkir. راهم بالكويت ولا لا اسمع يا خويا حصلوا لا بوليس تخرجوا وما يرجعوا يا خويا راك بلا كويت وبلوريي اوتيل بالك يقول لك بعاد على الفيفا ويدير لا اعطينا من الباب قول لهم ها لا والله حصلوا بين والله حصلوا بين مازال نكرهوا لهم حياه قالها تبون الحمد لله جمال لكن دار فيديو جمال دار فيديو واش قال لهم تبون واش قال لهم تبون قال لهم الحمله امر والحمله امر صح انا ما كانش الجيري ما كانش حرقوا ترقد باطل اسمع